Da gentañ em eus c'hoant o saludiñ en anv prezidant Kuzul-rannvro Breizh hag a welan memestra bep lun, daoust ma lavar tud zo n'emañ ket e Breizh, emañ e Breizh o labourat, zoken ma vez kargoù ponner gantañ. Hag evitañ, Jean-Yves An Drian, eo Diwan ur pezh-mell daoust-tre. Hag e fell dezhañ kenderc'hel da labourat evit ma c'hellfe diorren Diwan. E-pad ar prantad kabaliñ en doa komzet neuze deus sikour ma veze digoret un eil lise gant Diwan hag graet e vo, ar c'habined a zo prest da zegemer an dud pa vo bet graet an dibab hag al lec'h a zo tamm pe damm dibabet me gav din. Met bon, an dra-se eo afer Diwan evit poent, met ret eo deoc'h gouzout emañ ar rannvro oc'h heuliañ an teuliad-se. Ouzhpenn-se, evit lise Diwan Kerampuilh e Karaez eo lañset neuze ar rakraktres studiadenn evit adkempenn ar savadur kreiz hag a chom neuze ba dirapar. Hag hon eus spi neuze e vo kempennet a-raok a nebeut bloavezhioù amañ evit ma c'hellfe an dud hag a labour el lise hag al liseidi kaout ul lec'h dereat evit ar CDI da skouer, al levraoueg, evit ar gelennerien, ar salioù klas ha marteze ivez salioù evit kousket. Setu. Gant ar c'hendivizad nevez ivez hag a zo bet votet en miz Kerzu 2015 eo bet meneget e oa tu bremañ evit ar skolioù publik kontañ ar vugale daou vloaz. Pezh n'eo ket bet merket evit Diwan. Ha se a gavan da ya. Ya, setu. Neuze kinnig a ran deoc'h forzh penaos komz deus se gant ar rektor nevez a welin dizale, met ma c'hell ivez Diwan Breizh kas ur ger war an tu-se, se a sikouro ac'hanon evel-just evit pouezañ war ar fed e vefe merket neuze Diwan memestra hag an hentenn publik. Mod all, lavarout deoc'h ivez neuze ez eus bet degaset ur skoazell ouzhpenn da Ziwan Breizh evit ma c'hellfe bezañ tutet un den e karg an implijidi. Se vo un araokadenn ouzhpenn, rak aze e kouezhe war chouk ar skipailh hag ar renerezh ur pezh mell labour hag a c'hello bezañ skañvaet evit mont war-raok ha diorren c'hoazh muioc'h skolioù Diwan. Digeriñ skolioù a zo ivez un dra vat, setu 'm eus gouezet e vefe digoret ur skol Diwan e Sant-Ervlan, 'benn an distro-skol. Setu ne c'hellan nemet o gourc'hemenniñ evit tout al labour a rit war an dachenn. Ul labour ramzel eo evit kenderc'hel da ziorren ur yezh ha d'ober ha da sevel brezhonegerien nevez evit dazont ar brezhoneg. Setu trugarez en anv Kuzul-rannvro Breizh ha trugarez deoc'h ivez evit an darempredoù mat hon eus gant Rannvro Breizh ha ni a raio seizh gwellañ evit komz en anv Diwan er minister, en minister an deskadurezh. Setu.